легионерлерді тарту мәселесіне қалай қарайсыз? Енді арта сананы аласаңызшы, болды ғой, сіздерге пример болып қалсын. Өмір махия келді, қаншама қазақтардың жолын жапты, қанша бала күресті қойып кетті, келді де алатын ақшасын алды да еліне қайтты. Қайтады. Қазір қай жақта жүрген мен де білмеймін. Тегеевті аласаңыз, Спиридоновты аласаңыз, Шәпиевті аласаңыз, тағымды аласаңыз, кеп біреу келіп тренерский болып өзінің ақылын айтып жатқан адам бар ма?